Épisode 5. L'ombre du lion de la savane. Depuis la fameuse nuit des 1000 lucioles, Ndalo était bien plus qu'un simple enfant du village. Il était devenu le protecteur de la savane. Les anciens, comme le sage Kumalo, parlèrent de lui avec un respect profond, leur voix empreinte d'admiration. Les animaux eux-mêmes semblaient ressentir sa présence bienveillante. C'était comme si le vent, ce messager invisible qui parcourt les plaines, lui portait des murmures, des secrets que seul un cœur pur pouvait entendre. Chaque bruissement de feuilles, chaque cri d'oiseau lointain semblait être une conversation entre la nature et son jeune gardien. Ndalo sentait ce lien, cette connexion profonde avec la terre qu'il avait vue naître, et il en tirait une force tranquille. Mais un jour, ce même vent changea. Il devint lourd, silencieux, porteur d'une inquiétude palpable. Une nouvelle troublante se répandit de hutte en hutte, de famille en famille. Un lion immense et majestueux, mais dont l'ombre projetait une menace effrayante, rôdait près des villages voisins. Son passage semait la peur. Les troupeaux de zébus, d'habitude si calmes, s'enfuyaient dans une panique désordonnée. Et les villageois, même les plus braves guerriers, sentaient un frisson de terreur parcourir leur échine. Les feux de camp semblaient plus petits, les rires plus rares, et la nuit, chaque rugissement lointain faisait trembler les murs de terre séchée. L'harmonie de la savane était brisée. Nyende, la mère de Ndalo, le regarda avec une anxiété qui assombrissait ses yeux d'habitude si pétillants. Elle posa une main sur son épaule et sa voix trembla légèrement. « Ndalo, l'ombre du lion est revenue. Beaucoup de gens disent que c'est un esprit ancien de la savane, une force que l'on ne peut pas combattre. Mais d'autres, ceux qui l'ont aperçu de loin, disent qu'il est bien réel, fait de chair et de griffes. Le dilemme était là, suspendu entre la superstition et la réalité terrifiante. Fallait-il craindre un fantôme ou un prédateur? Dans les deux cas, la peur était la même. Ndalo écouta attentivement les paroles de sa mère. Il sentit l'inquiétude du village peser sur ses jeunes épaules. Mais dans son cœur, il n'y avait pas de place pour l'hésitation. Le doute est un luxe que le protecteur de la savane ne pouvait s'offrir. Il leva les yeux vers Nyende, son regard clair et déterminé. « Alors je dois aller le rencontrer. Je dois comprendre ce qu'il veut. » Sa voix était calme, mais elle portait la résolution d'un homme. Il ne s'agissait pas de combattre aveuglément, mais de comprendre, de trouver la source du conflit. C'était là que résidait la véritable sagesse. Le lendemain, aux premières lueurs de l'aube, Ndalo commença son voyage. Il se dirigea vers la colline du lion, un lieu que les enfants évitaient et que les chasseurs approchaient avec une extrême prudence. Il traversa la savane, un océan d'herbes dorées ondoyant sous la brise matinale. Ses yeux, vifs et attentifs, scrutaient chaque détail. Le pli d'une herbe, la trace d'un passage, le vol d'un oiseau. Le soleil, généreux, baignait la terre d'une lumière chaude et dorée, dessinant de longues ombres derrière les acacias. Mais Ndalo savait que derrière chaque rocher, derrière chaque buisson, il pouvait sentir le regard invisible du grand félin. C'était une présence oppressante. Un poids sur l'atmosphère, comme si la savane elle-même retenait son souffle. Il arriva enfin au pied de la colline. Le sol était marqué d'empreintes gigantesques, bien plus larges que la main d'un homme. Chaque trace racontait la puissance et le poids du roi de la savane. Elle menait vers le sommet, comme une invitation silencieuse et menaçante. Ndalo s'arrêta un instant, le cœur battant. Il sentait la peur, bien sûr, cette émotion primaire qui vous glace le sang. Mais il savait qu'il ne pouvait pas la laisser le dominer. Il murmura pour lui-même, sa voix à peine plus forte qu'un souffle. « Si je veux protéger mon village, je dois connaître sa peur, et je dois comprendre sa force. » Il ne s'agissait pas de vaincre la peur, mais de marcher à ses côtés, de l'apprivoiser pour en faire une alliée. Alors que le soleil commençait sa descente vers l'horizon, colorant le ciel de teintes orangées et pourpres, Ndalo atteignit l'orée de la colline. Et là, il apparut. L'ombre du lion. Il était encore plus impressionnant que dans les récits. Son pelage sombre, presque noir, semblait absorber la lumière du crépuscule. Ses muscles puissants roulaient sous sa peau à chaque mouvement. Et ses yeux brillaient dans la pénombre comme deux braises ardentes, deux feux jumeaux remplis d'une intensité sauvage. N'importe qui d'autre aurait fui sans demander son reste.
Mais Ndalo ne recula pas d'un pouce. Au contraire, il fit quelque chose d'inattendu. Lentement, il s'agenouilla sur un genou, posant sa paume sur la terre. C'était un geste de respect, un signe qu'il ne venait pas en ennemi, mais en égal, avec courage et humilité. Puis, d'une voix ferme mais douce, qui contrastait avec la tension de l'instant, le petit garçon posa sa question. « Pourquoi terrorises-tu nos villages ?» Il n'y avait ni accusation ni colère dans sa voix, seulement une quête de compréhension. Le lion répondit par un grognement sourd et profond qui fit vibrer le sol sous les genoux de Ndalo. C'était un son qui parlait de puissance et de colère. Pourtant, en regardant plus attentivement dans ses yeux de braise, Ndalo vit autre chose. Au-delà de la fureur, il perçut une lueur de douleur, une tristesse ancienne et profonde. Et soudain, Ndalo comprit. Le lion n'était pas un monstre sanguinaire, un esprit maléfique. Il était simplement une créature poussée à bout. Il avait faim. Ses terres de chasse, son royaume ancestral, avaient été peu à peu envahis par les hommes, réduites par les feux de brousse qui dévoraient de l'herbe et chassaient ses proies. Il était un roi sans royaume, un chasseur sans territoire. « Tu cherches juste à survivre », murmura Ndalo, une immense compassion emplissant son cœur. Dans un geste d'une confiance absolue, il tendit lentement sa petite main vers le prédateur immense. Ce n'était plus une confrontation, mais une rencontre. Une rencontre entre deux êtres qui, chacun à leur manière, luttaient pour protéger ce qui leur était cher. La savane tout entière semblait retenir son souffle, observant la scène improbable. Avec une patience infinie et une intelligence dictée par son cœur, Ndalo ne chercha pas à chasser le lion. Il le guida. Il lui montra un nouveau chemin, loin des villages, vers un vallon caché que seuls les anciens connaissaient. Un endroit où l'herbe était verte et abondante, où une source d'eau claire coulait toute l'année, attirant des troupeaux de gazelles et d'antilopes. Le lion, d'abord méfiant, suivit le petit garçon à distance, intrigué par cet être sans peur. Arrivé près de la source, le grand félin but longuement, apaisant une soif ancienne. Puis, son corps se détendit. Il se coucha près de l'eau, sa grande tête posée sur ses pattes. Et dans un moment de grâce pure, il laissa Ndalo approcher et poser sa main sur son flanc puissant. Sentant la chaleur de sa fourrure et le rythme lent de sa respiration, le pacte était scellé, sans un mot. Même la plus grande force peut être douce si elle est comprise, pensa le petit garçon, le cœur rempli d'une joie profonde. Lorsque Ndalo retourna au village, la nuit était déjà tombée. Les villageois l'accueillirent avec un mélange de soulagement et d'incrédulité. Il se tint devant le conseil des anciens et raconta son aventure, non pas comme un exploit, mais comme une leçon. Il parla de la faim du lion, de sa douleur et de sa solitude. Kumalo, le vieil homme sage, l'écouta sans l'interrompre, un léger sourire aux lèvres. Quand Ndalo eut terminé, Kumalo hocha la tête. « Tu as affronté la peur sans la combattre. Tu as compris la douleur derrière la colère. Et tu as transformé une ombre menaçante en une lumière apaisée. » Nyende, sa mère, s'approcha et le serra dans ses bras, ses yeux brillants de fierté. « Aujourd'hui, Ndalo, tu n'as pas seulement protégé notre village, tu as protégé l'équilibre de toute la savane. » Ndalo leva les yeux vers le ciel étoilé, où la lune jetait une lumière d'argent sur les toits de chaume. Il sentait la paix revenue, mais il savait au fond de lui que son travail ne faisait que commencer. D'autres mystères, d'autres défis, d'autres ombres l'attendaient, car la savane, avec sa beauté sauvage et ses secrets infinis, ne dormait jamais très longtemps. Et ainsi, le petit héros de la savane continua de grandir, non seulement en courage, mais surtout en sagesse et en compassion. Son cœur pur, prêt à affronter toutes les ombres qui se dresseraient sur sa route, non pour les détruire, mais pour les comprendre. Merci de nous avoir suivis. Et à bientôt pour la suite des aventures de Ndalo. N'oubliez pas de vous abonner pour ne rien manquer.